Greetings netizens, welcome to Aspirants 101 where we learn, we teach and you conquer. So, GS loi moi ahi golu tumalokor sir GA expert kun deep. Hope sobe pohi asa, moi ahisu GA sobe koi boring. Moi ahisu tumar GA to interesting koribole. GA ketia interesting hobo jana, mur to agor pa interesting lage, kintu mur bahut moi friends paisu, relatives paisu ba बहुत colleagues পাইছো জনে কয় GA টু boring হয় এনেকে হয় বাট তোমালকৰ এক্সামৰ কাৰণটো পঢ়িব লাগিব ন GA টু তোমালকে যে ষ্টৰী হিচাপে লবা এটা মুভি এখন চালে কেনেকুৱা লাগে পানিপত মুভিখন যে চালা ভাল লাগে ন ধৰা হিষ্ট্ৰি পদ্মাৱত চাইছিলা ভাল লাগে ন ফ্যাক্ট হিচাপে লবা মানে তোমাক ওয়াও কৰিব লাগিব গম পাইছা তুমি ইদাৰ ফ্লেভাৰগাস্টেড হ'ব লাগিব নহলে বা এস্টনিশ হ'ব লাগিব ফ্যাক্টস বিলাক লৈ কিনে কি কাৰণ এইবিলাক হিষ্ট্ৰি হয় ন জেনেৰেলি জানিও ভাল লাগে মোৰটো ভাল লাগে বাট মই যোনটো মানে মুক লাগে হেতু মই তোমালকক দিব কাৰণে আনিছো যাতে তোমালকক ভাল পোৱা সো আজি টপিক কি হয় আমাৰ আজি টপিক হৈছে সাকসেসেস অফ দা মুঘল এম্পায়াৰ মানে মুঘল এম্পায়াৰ বহুত ডাঙৰ এটা এম্পায়াৰ হয় না তাৰ আগত কি আছিল দিল্লী সালতানেটৰ পৰা মুঘল এম্পায়াৰ কেনেকৈ ট্ৰানজিশন হ'ল তাৰপিছত মুঘল এম্পায়াৰ লাষ্টৰ ফালে কেনেকৈ বাহাদুৰ শাহ জাফৰৰ পিছত কেনেকৈ বৰবাদ হৈ গ'ল 1857 ৰ পিছত লাষ্ট হি ওয়াজ বাহাদুৰ শাহ জাফৰ হি ওয়াজ দ্য লাষ্ট এম্পায়াৰ হয় না মুঘল এম্পায়াৰ এণ্ড দেন আফটাৰ দ্যাট দ্য মুঘল এম্পায়াৰ went to the ground. With the rise of British East India Company, the Mughal Empire came down and down. Hetu bostu. Yate tumar aru main Mughal Empire kon is of the strongest Aurangzeb. So welcome you all. Welcome to the all new subscribers of this or viewers of this channel. So like kora, subscribe kora jate moi enukwa topic tumalko karone aru anibo paru. Eblak exam karone bahut important kintu. Ebar jodi tumalke budhi lua, khuni lua, tenhole কোনো tension নাই যিকোনো exam automatically crack koribo pariba. So let us just move to the content bola so etia soa prothomte ami sai lo hoy na prothomte ami sabo libo je mughal empire কোন asile prothomte ami eta list gom pao no je specific sub to ami pohim but eta class to sub pohibo no it's a very long hoy na soa bola sai lo mughal empire soa tomar mughal empire ketia pra asile timeline to soa 1526 or pra 1857 loke asile important কিছুমান বস্তু জানিব পাৰিবা কি জানে chronological order আহে যে মুঘল এম্পায়াৰ দিয়া থাকিব তোমালোকক কোনৰ পৰা কোনটো ৰজা প্ৰথমতে পৰা লাষ্টত এটো মেচ দা ফলোইং কৰিব লাগে 4 3 2 1 1 2 3 4 সো 1526 ৰ পৰা 1857 1526 ৰ আগত কোন আছিল লোধি ডাইনাষ্টিৰ আগত কোন আছিল সাইদ ডাইনাষ্টি এইবিলাক মই পঢ়াম তোমালোকক ডোন্ট ইউ ওয়াৰি এবাউট দ্যাট সো প্ৰথম কোন কোন আছিল বাবৰ ডিফিটেড what the Lodhi dynasty and established the Mughal ruler India in 1526 তাৰপিছত হুমায়ুন বাবৰ সোয়া 1526 to 1530 হুমায়ুন 1530 to 1540 Suri dynasty 1540 to 1555 no Mughal rule কি কাৰণে মাজতে মুঘল হাৰি গৈছিলে and then second battle of Panipat again Mughal came back to the power second Mughal battle of Panipat কোন আছিল Suri dynasty কোন আছিল বিক্ৰমাদিত্য হেমচন্দ্ৰ হয় না বিক্ৰমাদিত্য হেমচন্দ্ৰ he conquered the Delhi on when October 7 1556 and became the established Hindu rule in northern India after 350 years of Muslim rule that is important হয় না বিক্ৰমাদিত্য হেমচন্দ্ৰ হেমু যাক কোৱা হয় তাৰপিছত হুমায়ুন 15 তাৰপিছত আকবৰ জাহাংগীৰ ইম্পৰ্টেন্ট হৈ যায় হা এইবিলাক চোৱা জাহাংগীৰ ইম্পৰ্টেন্ট হৈ যায় জাহাংগীৰ কিয় ইম্পৰ্টেন্ট তোমালোকে কবা জাহাংগীৰ এটো কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট কি কাৰণে ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানী জাহাংগীৰৰ টাইমত ইণ্ডিয়ালে আহিছিলে এতিয়া মই তোমাক ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানীৰ ব্ৰিফ হিষ্ট্ৰী কৈ দিছো হা এতিয়া ইষ্ট ইণ্ডিয়া কেতিয়া ফৰ্ম হৈছিলে ৰবা পল মাৰে यार क्या हो रहा है इरेजर ৰবা পেন কালাৰ চেঞ্জ কৰি লওঁ বাস এতিয়া ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানী কেতিয়া ফৰ্ম হৈছিলে 1599 বাট ৰয়েল চাৰ্টাৰ কেতিয়া পাইছিলে 31st ডিসেম্বৰ 1600 রয়্যাল চাৰ্টাৰ 31st ডিসেম্বৰ 1600 পাইছিলে কেলে তাতো এটা কাহিনী আছে ইয়াৰ আগতে স্পাইসেস ট্ৰেড হয় ইয়াৰ আগতে ইউৰোপিয়ানস লেট 1500s কি হৈছিলে ইউৰোপিয়ানসে ট্ৰেড কৰিব ষ্টাৰ্ট কৰিছিলে কোন ফালে ইষ্টৰ ফালে ইষ্ট ইণ্ডিজ ফালে হয় নাই তেতিয়া মেইন কোন আছিল ইউৰোপিয়ানসৰ ভিতৰত মেইন পাৱাৰ কোন আছিল স্পেন আৰু পৰ্তুগীজ মেইন পাৱাৰ আছিল স্পেন আৰু পৰ্তুগীজ কিন্তু কি আছিল ওয়াৰ আছিল বিটুইন স্পেন এণ্ড ইংলেণ্ড হয় নাই স্পেনৰ কিং ফিলিপ টুৱে স্পেনৰ কিং ফিলিপ টুৱে
আমাৰ এলিজাবেথ 1ক ভাল নাপাইছিলে সেইকাৰণে তেওঁ কি কৰিলে কিং ফিলিপ 2 was the king of Spain তেওঁ বহুত মাজে মাজে সৰু সৰু মানে যুদ্ধ হৈ আছিল কিন্তু তাৰপিছত ভাবিলে কি নহয় এবাৰ আমি চেপ্টাৰ ক্লোজে কৰি দিও কি কাৰণে তেতিয়া স্পেনিশ নেভি ন বহুত ডেঞ্জাৰাস আছিল প্ৰথমতে স্পেনিশ নেভি নম্বৰ 1 আছিল তাৰপিছত পৰ্তুগীজ আছিল তাৰপিছত এই তোমাৰ স্পেনিশ আৰ্মাডা 1588 ত কিবা এটা হৈছিল স্পেনিশ আৰ্মাডা এটা তুমি ক'বা যে স্যাৰ স্পেনিশ আৰ্মাডা কি হয় মই তোমাক কৈছো হোৱাট ইজ স্পেনিশ আৰ্মাডা let me erase it এতিয়া কি কৈছিলো মই কিং ফিলিপ 2 কিং ফিলিপ 2 অফ স্পেইন তেওঁ কি কৰিলে মানে এটা কলে যে বহুত হৈ গল সৰুৰা ওয়াৰ বহুত হৈ গল পিছে ছুপকে ওয়াৰ करना अभी लेट्स स्टार्ट इट এলিজাবেথ 1ক উৰাবলে হয় নাই কি কৰিলে 1588 ত তোমাৰ স্পেনিশ আৰ্মাডা পঠিয়ালে স্পেনিশ আৰ্মাডা এটা তো স্পেনিশ আৰ্মাডা কি হয় স্যাৰ স্পেনিশ আৰ্মাডা consists of 130 fleets of navy ships তোমালোকে পাইৰেটছ অফ দ্য কেৰিবিয়ান চাইছা থাকে গোটেইখন যদি চাইছা নহয় তাতে স্পেনিশৰ দেখায় ৰুতুবা বহুত আছিল স্পেনিশৰ এতিয়াও বহুত শিপ ডিপ বিলো দা ওশান সিঙ্ক হৈ আছে উলাই কেতিয়াবা মাজত আছে তোমালোকে চাবা ইন্টাৰেষ্টিং হয় 130 fleets of navy ships in 1588 সেন্ড কৰিলে বাট কি হল ইংল্যান্ডে মুতৰ জবাব দিলে সো স্পেনিশ ওয়্যাৰ ডিফিটেড সো দে হ্যাড টু মুভ अलाउंग যেতিয়া তোমাৰ উভতি গুছি গৈছিল ডিস্ট্ৰাকশন তো হলে মোর দেন হাফৰ ন যেতিয়া তোমাৰ উভতি গুছি গৈছিল তেতিয়া জিমান আছিল বহুত বেছি জিমান ফ্লিট বাকি আছিল যুদ্ধৰ পৰা বাকি আছিল আফটাৰ গেটিং ডিফিটেড ঘুৰি আছিল যেতিয়া ডিসাৰ্টেন তেতিয়া কি হল ষ্টৰ্মে পাই কেনে স্পেনিশ আৰ্মাডা পুৰা বৰবাদ হৈ গল যেতিয়া স্পেনিশ আৰ্মাডা 1588 ত বৰবাদ হৈ গল দেন ইট গেভ ৰাইজ টু হোৱাট it gave rise to British and Dutch Navy মানে sailors তাৰপিছত প্ৰথমতে তাৰপিছত ব্ৰিটিছ এণ্ড ডাচ নেভি কি কাৰণে ব্ৰিটিছে স্পেনিছ আৰ্মাডা হৰালে নম্বৰ 1 তো তাহাঁতৰ কি হয় দেয়াৰ মোৰাল ওয়াজ অন দা হাই তো তাহাঁতি ভাবিলে আমি এতিয়া কৰিবই লাগিব কিন্তু তাহাঁতৰ আগত কোন আছিল ডাচ আছিল ট্ৰেডত কি আছিল ইয়াত মই নেভি সুপিৰিয়ৰিটি কোৱা নাই হা ট্ৰেডত তাৰপিছত ব্ৰিটিছ আৰু ডাচ এষ্টাব্লিছ হৈ গ'ল আফটাৰ 1588 আফটাৰ ডিষ্ট্ৰাকশ্যন অফ স্পেনিছ আৰ্মাডা ইন 1588 তাৰপিছত ব্ৰিটিছ আৰু ডাচ কিন্তু এটা সময় 1588 ৰ পিছত ডাচ সেলাৰ্ছ ডাচ মাৰ্চেন্টছ বিলাক ওপৰত উঠিলে ডাচ মাৰ্চেন্টছে কি কৰিছিলে হেতু সময় বহুত ট্ৰেড কৰিছিলে ইষ্টৰ ফালে ইষ্ট ইণ্ডিজ ফালে আৰু বহুত প্ৰফিট কমাইছিলে তেতিয়া ইংল্যান্ডৰ কুইনে ভাবিলে যে ডাচে এনেকে যদি প্ৰফিট কমাই থাকে তাহাঁতৰ কি আছিল আগতে কেনেকুৱা আছিল কংকাৰ হয় না কংকাৰ কৰিব লাগে ইমান প্ৰফিট কমাইছে তো আমিও কমাব লাগে সেই কাৰণে স্পেনৰ প্ৰিন্সেছ মানে আমাৰ কুইন এলিজাবেথ 1 কি কৰিলে ইংল্যান্ডৰ around 200 মাৰ্চেন্টছক কি দিলে লাইসেন্স দিলে হয় না লাইসেন্স দিলে যাতে ট্ৰেড কৰিব পাৰে জুৱা তোমালোকে ট্ৰেড কৰা তাৰ ভিতৰত এটা কোম্পানী কি আছিল ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানীৰ নাম কি ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানীৰ অৰিজিনাল নাম হৈছে গভৰ্ণৰ এণ্ড কোম্পানী অফ মাৰ্চেন্টছ of London trading into the East Indies. East India Company original name ki Governor and Company of Merchants of London trading into the East Indies, which became to be known later as East India Company. Gom paba bahute nokoy but moi tomalok koi disu eblak PDF ot nopua PDF gurue tomalok pohabo noare Spanish Armada শুনিছিলা কোনবা দিন 1588 what happened how it established এটা চেইন ৰিঅ্যাকশন হয় ন ইটস আ ফুড চেইন টপত কোন থাকে বটমত কোন থাকে মিডলত কোন থাকে হাউ দ্য সাইকেল ৰিপিটস ইটসেলফ এবিলাক এনেকুৱা হয় হয় না ইষ্ট ইণ্ডিয়াত হৈ গল তো ইট ওয়াজ ফৰ্মড ইন 1599 হয় না বাট ৰেকগনিশন বা ৰয়েল চাৰ্টাৰ কেতিয়া পালে ৰয়েল চাৰ্টাৰ ইট গট ফ্ৰম এলিজাবেথ 1 on December 31st 1600 where Queen Elizabeth was also a shareholder of East India Company. Etia East India Company ho gol mo kolo Humayun ki Jahangir ki important. In 1508 East India Company ki korile trading to start korile East India Company 1508 India ahibo India ahile to Mughal rule asile no kabar ki directly to
তোমাৰ কি কয় ইনভেড কৰিব নোৱাৰে হয় না ইনভেড কৰিব নোৱাৰে তো 1508 ত ক্যাপ্টেন William Hawkins Captain William Hawkins in 1508 Captain William Hawkins was sent by East India Company to the court of Jahangir to get a royal patronage. Royal patronage মানে কি এটা type of permission so that they could trade তাহাঁতি আমাৰ ইণ্ডিয়াত ট্ৰেড কৰিব পাৰে ঠিক আছে জাহাংগীৰে কি কৰিলে royal patronage দি দিলে but so royal patronage দিলে but it was confined মানে কোলৈকে দিলে only to trade western coast only to trade in the western coast of India. So they established their base in Surat. তাৰপিছত বিজনেছ ষ্টাৰ্ট কৰি দিলে দেখিলে বহুত প্ৰফিট হ'ল এতিয়া প্ৰফিট হ'লে কি কৰে কোম্পানী এখনৰ যদি এখন দোকানৰ পৰা যদি প্ৰফিট হয় বহুত তোমাৰ প্ৰফিট মনোপলি চলি আছে তুমি কি কৰিবা এখনৰ পৰা ইমান ডাঙৰ ইণ্ডিয়ান টেৰিটৰি হয় নাই কি কৰিব লাগিব আমি এষ্টাব্লিছ কৰিব লাগিব তো মুঘলৰ লগত যিহেতু ৱেষ্টাৰ্ণ কোষ্টত আমি ট্ৰেড কৰিব পাৰোঁ এতিয়া দিমাগত আহিলে হয় নাই এতিয়া কিং যিহেতু এলিজাবেথ 1 কি আছিলে শ্বেয়াৰ হোল্ডাৰ আছিলে হয় নাই তো কিং জেমছ মানে কি কৰিলে কিং জেমছ মানে ভাবিলে যে এতিয়া আমি পুৰা ইণ্ডিয়াত কৰোঁ সো কিং জেমছ 1 was the king of England তেওঁ কি কৰিলে কেপ্টেইন হকিন্সত তো ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানী পঠাইছিলে প্ৰফিট বহুত আছে 7 বছৰৰ পিছত 1615 চনত in 1615 King James I of England sent Sir William Roe Sir William Roe no বহুত এজন ভাল ডিপ্লোমেট আছিল ডিপ্লোমেট মানে কি যোনে নেগোশিয়েট কৰিব পাৰে ডিপ্লোমেট আছিল সো Sir William Roe আকৌ জাহাংগীৰৰ কোৰ্টত আহিলে জাহাংগীৰৰ কোৰ্টত আহি কিনে কি ক'লে কিবা কিবি ক'লে আৰু কিবা কিবি মানে বহুত মক্খন লগালে কিবা কিবি লগালে then he got permission to trade in whole of Mughal territory in 1615 bus start হৈ গল টাৰ্নিং পইণ্ট এটা টাৰ্নিং পইণ্ট আহিব 1615 পিছত টাৰ্নিং পইণ্ট কেতিয়া আহিলে in 1662 এটা কবা স্যার 1662 কি টার্নিং পয়েন্ট আহিলে টার্নিং পয়েন্ট এটো আহিলে কিং চার্লস II of England married Portuguese princess Catherine and যেহেতু বিয়া পাতিলে দহেজ পালে ডাউৰি কি পালে ডাউৰি পালে বম্বে পৰ্তুগীজ প্ৰিন্সেছ যেহেতু কিং চাৰ্লছ II বিয়া পাতিলে হেকাৰণে পৰ্তুগালে কি কৰিলে পৰ্তুগালৰ কিঙে ডাউৰি দিলে কি ডাউৰি দিলে বম্বে দিলে বম্বে দিয়াৰ পিছত কি কৰিলে 1662 তো বিয়া পাতিলে ক্যাথৰিন পৰ্তুগীজ প্ৰিন্সেছ ডাউৰি দিয়াৰ পিছত কি হ'ল ডাউৰি দিয়াৰ পিছত 1638 ত খেল ষ্টাৰ্ট 1668 ত কি কৰিলে 10 পাউণ্ডছ পাৰ ইয়াৰত কিং চাৰ্লছ II কি কৰিলে লিজ দি দিলে ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানীক So 1662 বিয়া পাতিলে তাৰপিছত ডাউৰি কি পালে বম্বে কোন দহেজ পালে হয় না ডাউৰি পোৱাৰ পিছত কি কৰিলে 1668 ত 10 পাউণ্ডছ পাৰ ইয়াৰত লিজ দি দিলে ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানী তো EIC ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানী তাৰপিছত 1639 ত কি কৰিলে ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানীয়ে 1639 ত টাৰ্নিং পইণ্ট 1662 কি কাৰণে ডাচু আছিলে কম্পিটিশনৰ কোন আছিলে ডাচ আছিলে আমাৰ ট্ৰেডাৰ্স ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানীৰ কম্পিটিশন কোন আছিলে পৰ্তুগীজ আছিলে দেন ফ্ৰেঞ্চ আছিলে বাট যেহেতু স্টাবলিশ কৰি ললে ন মেট্ৰিমনিয়েল ৰিলেশনশিপ স্টাবলিশ কৰি ললে আগতে ৰজাৰ দিনত কেনেকুৱা স্টাবলিশ আছিলে ৰজাৰ ৰাণী বিয়া পাতি ভাল ৰিলেশনশিপ কৰে এক্সটাৰ্নাল এফেয়াৰ্স এনেকৈ মেইনটেইন হৈছে তো পৰ্তুগাল অলৰেডি ওৱান অফ দ্য বিগেষ্ট ফৰ্চেছ কি কাৰণে মই কৈছিলোঁ স্পেইন এণ্ড পৰ্তুগাল ওৱান অফ দ্য বিগেষ্ট ফৰ্চেছক নিজৰ হাতত আহি গ'ল হয় না প্ৰিন্সেছ বিয়া পাতিলে ডাউৰি পালে ডাউৰি পোৱাৰ পিছত ফ্ৰেঞ্চ আৰু ডাচ আছিলে হয় না এতিয়া লাহে লাহে 1639 কি হ'ল 1639 ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানীয়ে কি কৰিলে ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানীয়ে 1668 কিন্তু তোমাৰ হেডকোৱাৰ্টাৰ সুৰট আছিলে সুৰট ফ্ৰম সুৰট টু মুম্বাই সুৰট ফেক্টৰী আগতে ৱেষ্টাৰ্ণ কোৰ্টত সুৰট হেডকোৱাৰ্টাৰ আছিলে ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানীৰ তাৰপিছত ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানীয়ে কি কৰিলে 1668 ত লগে লগে লিষ্ট পোৱাৰ লগে লগে মুম্বাইলৈ নিজৰ
হেডকোৱাৰ্টাৰ শিফট কৰি দিলে শিফট কৰাৰ পিছত 1639 কি কৰিলে ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানীয়ে তাৰ লোকেল কিঙৰ পৰা কি ল'লে মাদ্ৰাজ লৈ ল'লে মাদ্ৰাজ লোৱাৰ পিছত কি হ'ল দে শিফটেড দেয়াৰ কেপিটেল টু মাদ্ৰাজ টু ট্ৰেড ইন সাউথ ইণ্ডিয়া বম্বে কেপিটেলে আছিলে বাট সাউথ ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে মাদ্ৰাজত তেওঁলোকে বেছ শিফট কৰি দিলে টু ট্ৰেড কৰিবৰ কাৰণে বাছ 1662 পৰা খেলা পুৰা খতম হৈ গ'ল লাহে লাহে পাৱাৰবিলাক কমি গ'ল ৰাইজ অফ ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানী ঠিক আছে হোপ দিছ ইজ ভেৰি মাছ ক্লিয়াৰ তাৰপিছত শাহজাহানৰ ঋণ চাই লোৱা এইবিলাক পঢ়িবা হা পিডিএফত চব থাকিব তোমালোকে পঢ়ি ল'বা এবাৰ কি কাৰণে পঢ়ি ল'লে এইটো কাৰণে ভাল ক্ৰনলজিকেল অৰ্ডাৰ আহিব পাৰে কোনখন ৰজা প্ৰথমতে আছিলে লাষ্টত আছিলে নম্বৰ 1 নম্বৰ 2 নম্বৰ 3 চেইন অফ ইভেন্টছ হয় না আহে औरंगजेब सबसे पावरफुल कोण की औरंगजेब सो आमी অলপ औरंगजेবৰ বিষয়ে পঢ়িম তাৰপিছত বাহাদুৰ শাহ 1 জলন্ধৰ ফৰকিছা এইবিলাক তোমালোকে নুচিয়াৰ এইবিলাক অলপ চাই ল'বা ঠিক আছে অলপ চাই ল'বা এইবিলাক তোমালোকে অলপ বঢ়িয়াকে চাই ল'বা হা পিডিএফত সব থাকিব কি কাৰণে মই পঢ়াব পাৰো বাট সেশনটো বেছি লং হৈ যাব আকৌ তোমালোকে ক'বা স্যাৰ সেশন বহুত লং হ'ল জিএস টো বৰ লাগে হয় না অলপ ইন্টাৰেষ্টিং লাগি যায় মোষ্ট প্ৰবাবলি ইন্টাৰেষ্টিং লাগিব ডেফিনেটলি মই তোমালোকৰ কাৰণে এটা ফ্যাক্টছ বিলাক আনিছো ন ইন্টাৰেষ্টিং অবভিয়াসলি লাগিব अहमद शाह बहादुर এইবিলাক চাই ল'বা শাহ আলম বাহাদুৰ শাহ 2 এও অলপ ইম্পৰ্টেন্ট হা এও ইম্পৰ্টেন্ট হয় ৰিভল্ট অফ ফাৰ্স্ট ওয়াৰ অফ ইন্ডিপেন্ডেন্স ন ফাৰ্স্ট ওয়াৰ অফ ইন্ডিপেন্ডেন্স ইম্পৰ্টেন্ট ন পুৰ চাই ল'বা কি হৈছিল কি ৰিফৰ্মছ আছিলে এতিয়া বাবৰ মুঘল এম্পায়াৰ কথা পাতিছো কেনেকৈ আহিলে মই ক'লো কি সাইদ দেন লোধি দেন জাহিৰুদ্দিন মোহাম্মদ বাবৰ First battle of Panipat was fought between Babur and Ibrahim Lodi. The battle was fought on April 21, 1526. তিনিখন battle আছে 1526, 56 or 1761. Second battle of Panipat between Samrat Hemchandra Vikramaditya, popular known as Hemu, and Akbar. Panipat marked the beginning of Akbar's rule. Panipat কিন্তু হাৰি গৈছিলে মই তোমাক কৈছিলো কিবা হাৰি গৈছিলে মুঘল ৰুল নাছিলে তা আকবৰ সৰু আছিলে বেৰাম খান আছিলে then it moved অলপ পাৰ কাৰণে তেওঁ বহুত পাৱাৰফুল আছিলে হা হি বাই লাক মুঘল ওন কি কাৰণে সম্ৰাট হেমচন্দ্ৰ বিক্ৰমাদিত্য was leading in the battlefield তেওঁৰ কেভেলৰীও বেছি আছিলে সোলজাৰ্সও বেছি আছিলে আৰু নিস্তো নাবুদ উৰ্দুত কয় ন নিস্তো নাবুদ कर दिया दुश्मन को মানে destroy annihilate হয় না তো লাক কি আছিলে তেওঁ ঠিক কৰি আছিলে জিকিলে হেতেন বাস কি হ'ল वारत तेवर चकुत गलती से कि हल तेवर चकुत हेले गल मुगल एरो एटाय चकुत लागि गल तेव परि गल आनकन्शियस जेतिया आनकन्शियस परि गल तेतिया गुटेबिलाक सोल्जार्सर मोरेल माने डाउन হৈ গল ভাবিলে মৰি থাকিলে বুলি তেতিয়া মুগল would have won যদি হেতু নালাগিলে হেতেন নহয় চকুত দেনে হলে it would have been Hindu rule he was a very strong he was the superintendent he was a very strong warrior Then third battle of Panipat obviously saisa Marathas and Ahmad Shah Abdali hoy na movie kon saisa tumaloke Maratha and king of Ahmad Shah Durrani ba Abdali Ahmad Shah Durrani ba Abdali hoy na of Oud the Nabab and the Rohila Afghan of Doab and Sujaud-Dola the Nabab of Oud etia all of Lodi dynasty background kori disu Lodi dynasty was established Itu Lodi dynasty timeline. Lodi dynasty was established by Bablol Lodi. तीनजনৰ ruler আছিল হা Bablol Lodi, then Sikandar Lodi, then Ibrahim Lodi. सबसे आছিলে Sikandar Lodi. During the time of Lodi dynasty, India saw the rise of trade, the rise of administration. The expansion of military, the welfare of farmers. Our economy was booming during the Lodi dynasty because Sikandar Lodi brought many reforms and he shifted his capital from Delhi to Agra. He was the only one who shifted his capital from Delhi to Agra. He was a part of Afghan Pashtun, only Afghan Pashtun dynasty in the history of Delhi Sultanate. এটাই আফগান কি কলো আফগান পশতুন ডাইনাস্টি ঠিক আছে এতিয়া অলপ সিকান্দাৰ লোধি বিষয়ে অলপ জানো
Sikandar Lodhi প্রথম Bahlol Lodhi কেতিয়া 1451 to Bahlol Lodhi, he was the key founder of Lodhi dynasty. Bahlol Lodhi 1451 to 1489. Sikandar Lodhi 1489 to 1517. Ibrahim Lodhi 1517 to 1526. Then came Mughal rule in 1526. Etia Sikandar Lodhi. Sikandar Lodhi ki asile? During his time কি হৈছিলে সিকান্দাৰ লোধি গজি সিকান্দাৰী এটা মত ৰাখিবা গজি সিকান্দাৰী তোমালে কবা গজি সিকান্দাৰী কি হয় গজি সিকান্দাৰী was 39 digit or 32 inches tool কি tool to কি to measure agricultural land গজি সিকান্দাৰী 39 digit or 32 inches tool to measure কি agricultural land গজি সিকান্দাৰী তেও আনিছিলে ঠিক আছে তেও সুন্নি মুসলিম আছিলে জাজিয়া ট্যাক্স or he imposed jazia tax or pilgrim tax on Hindus more rakhiba because he was pro Muslim Sunni ekdam pro Muslim etu karone jazia tax or pilgrimage tax impose korisile on Hindus. Now he was also he likes to write, he wrote verses in Persian pen name ki asile Sikandar Lodhi pen name Gulrukhi so background gom pala etia amar main kon Lodhi dynasty main Sikandar Lodhi. Ibrahim Lodhi was the first and the last emperor of the Delhi Sultanate who died on the battlefield. Agote kundil enukwa hua nasile june battlefield ot morisile. Ibrahim Lodhi was the first and the last person of the to sit on the throne of Delhi Sultanate or the Mughal to have died on the battlefield. More taka fact. Etia all of background di disu ঠিক আছে Ibrahim Lodhiৰ টাইমত এতিয়া আমি অলপ জানিলো কাৰ বিষয় Ibrahim Lodhi টাইমত কি আছিল dual administration জালাল তেওঁ ভাইক আছিল তেওঁ বহিছিলে জনপুৰত আগ্ৰাত কোন বহিছিলে Ibrahim Lodhi dual administration মানে দুজন ৰজাই সমানে ৰুল কৰিব বাট জানাই एक ही म्यान में दो तलवारें और एक ही जंगल में दो शेर कभी नहीं रह सकते हे कारणे लास्टत की होल অলপ কিবা কিবি মানে বহুত এনমিটি বাহি গল জালালক কি কৰিলে জালালক Ibrahim Lodhiয়ে মাৰি পেলোৱাৰ পিছত কি কৰিলে তেওঁ থ্ৰোনত বহি গল এতিয়া কাহানী স্টাৰ্ট এয়া ব্যাকগ্ৰাউণ্ড Delhi Sultanate was ruled by Lodhi dynasty in 1451. মই তোমালোক অলৰেডি কলো Ibrahim Lodhi a great warrior but an undiplomatic ruler was the reigning of kings. মানে Ibrahim Lodhi main problem কি জানা Ibrahim Lodhi মানে কি জানে নিজকে ভগৱান বুলি ভাবিছিলে নিজৰ মিনিষ্টাৰ বিলাকক নিজৰ নোবেল বিলাকক হাত কৰি ৰাখিব লাগে হয় না অলপ ইজ্জত দিব লাগে তেওঁ কেতিয়াও ইজ্জত দিয়া নাছিলে তেওঁ ভাবিছিলে মই সবচে ওপৰ সবৰটো মোক লগা হ'বই হে কাৰণে সবে মোক ভগৱান মানিব হেতু কাৰণে বহুত নোবেলৰ মাজত কি হ'ল অলপ ঈৰ্ষা জমলে এনভি কৰিব লাগিলে তেওঁ জেলাসি হৈ গল যে ইয়াক আমি হাতাব লাগিব তো তেওঁৰ নোবেল এজনে কাক মাতিলে Zahiruddin Muhammad Babarok matile to get rid of this maniac. Babar, a descendant of both Timur and Genghis Khan, was the ruler of Fergana in Uzbekistan and had conquered Kabul in 1504. A important fact, huh? He tried to capture Samarkand but lost it 3 times. Hence, he turned his attention to Punjab. He was invited by Daulat Khan. Kune matile Daulat Khan, the governor of Punjab, to invade the region and unsettle Ibrahim Lodhi. Daulat Khanok bahut insult korisile কাৰণ তাৰ মাথা গৰম হয় দৌলত খানে বাবৰক মাতিলে আহমদ শাহ দুৰানী বা আব্দালিক দেখিছে কোনে মাতিলে পানিপত মুভিখনত Babar reached Lahore in 1524 but was sent back by Lodhi's troop. He tried to defeat Lodhi again with the help of another rebel chief but in vain. However, in 1526 Babar prepared better with an improved intelligence network. Although he had a smaller number of troops compared to Lodhi, he organized his men better into 3 flanks. মানে চক্ৰভিউ বুলি যেটো মহাভাৰতত কয় ন হেনকুৱা টাইপত 3 flanks মানে তিনিটা ফালে যায় এটা আগবাহে কন্ট্ৰোল কৰে আকৌ আগবাহে এনেকে আহে তো he was the one to introduce that tactic
He also introduced gunpowder firearms and field artillery into the subcontinent war with this war. Subcontinent kune gunpowder firearms or field artillery introduced koisile. He was Zahiruddin Babur. Lodhi army relied heavily on cavalry and especially on elephants, which in earlier times could shoot the enemy and rout them. Kintu eta problem asile. Jetia gunshot hunile, artillery awaz hunile, elephant bilake তে তাহলে কি ভয় খাই যায় ভয় খাই কি কৰে জপিয়াই দিলে কি হয় ওপৰ যোন বহি আছে হি পৰি যায় হি পৰি গলে কি হয় কেওস বিল্ড হয় কেওস তাৰপিছত সাইডৰ টাইডবোৰ বহুত মানে কনসেন্ট্ৰেশনটো ব্ৰেক হৈ যায় however this time around the terrible sound of gunfire excited the elephant so much that many of Lodhi's men were trampled under their feet even though possessing the numerically superior army মানে Lodhi usat বহুত army asile as compared to Babur Lodhi bravery could not match up to the expertise of Babur on the battlefield. Ki karone teo sort ki strategy asile and the strategy was damn good. A military genius and modern technology and warfare led to the defeat of Lodhi's nearly 50,000 troops at the hands of a mere 12,000 strong army. Mane 4 times of besi asile horai dile. By what? By tactic. Hoy na eta major reasons ki asile behind Babur's victory. The use of guns by troops of Babur helped them claim victory in the battle. The Lodhi troops were lagging in terms of artillery skills and the sound emitted by cannons frightened the war element. Koru noy jeta bomb phute eta ki awaz hole animals bilak frightened hoy no elephants bilak frightened hoy gol ki hol nijor bostu nije pelai dile nijor manhok nije goso hitile tabsot Lodhi usot ki asile artillery skills nasile mane keneke gun control kore keneke artillery shelling kore eblakor mane knowledge nasil tumi jikibo noibo surprise and then on the battlefield tumaloke iman surprise battlefield iman control no hoy no ye karoi amaro do or die Babur had outstanding tactics in his favor more than the weapons which helped him emerge victorious in the battle the placement of troops as planned by Babur helped them defeat such a large force of Lodhi quote 12000 quote 50000 Babur's new tactic introduced during the first battle of Panipat where the Tulghama and the Araba. This is important. Tulghama and Araba. Babur's new tactic introduced during the first battle of Panipat were the Tulghama and Araba. More rakha. Tulghama referred to the division of army into the left, right, and center unit. Kono chakra view. Mahabharat to imagine kora. Tulghama referred to the division of army into the left, right, and center units, whereas the Araba referred to the carts used to launch cannon fire. Hoy na cannon fire jeta launch kore cannon fire mane ki carts of jay teta ghuri phuri kene etu mare hepine mare take first battle third battle Panipat to malko movie kono sai the deadly combination was used by Babur dexterously to create havoc among Lodhi's troops. Etia result of the battle. The first battle of Panipat resulted in the death of Ibrahim Lodhi and also the end of Lodhi dynasty and the Delhi Sultanate in Delhi. And with the end of Delhi Sultanate, the Mughal rule began in India. Ibrahim Lodhi was the first and the only king of Delhi Sultanate or the Mughals who died on the battlefield. Kunu eneke morha nasile. Teo prothom morise. Thik ase? Panipat, a part of modern day Haryana, has been land of many important battles in the history of India and also the land that fought the maximum battles for rule of the northern India. Man, hetu main rule asile northern India karone. The third battle of Panipat was also the greatest battle fought in history of the country. Third battle of Panipat. Bahut beya obostha hoisile Marathas. Kele harile tumalko jana politics. Mur logot kele harile third battle of Panipat. Ki karone overconfident ketiyao hobo na lage hoy na. Khoday janiba. अपने तो अपने होते हैं. I am not trying to be against any religion here, but at some point of time they sided with Ahmad Shah Durrani because they were Muslims, and then they stabbed the Marathas, and then with the help of the Sirajuddaulah and Nawab of Oudh aru kunba ejon aছিলে নহয় তেওঁ কি হল third battle of Panipat অৱস্থা বেয়া হৈছিলে, and then it started the decline of কি Marathas. এতিয়া Delhi Sultanate side ba Delhi Sultanate 1206 পৰা 1526 of Delhi Sultanate বুলি কোৱা হয় ha the period between 1506 AD and 1526 AD in India's history as known as Delhi Sultanate. During this period over 300 years 5 dynasties ruled in India. kun the slave dynasty, Khilji dynasty, Alauddin Khilji, Padmavat, Ghumar lage re Tughlaq, Said dynasty aru Lodhi dynasty. Timeline bilak sail ba ha slave 1206 বা 1290, Khilji 1290 বা 1320, Tughlaq 1320 to 1420. Tughlaq to Sabah, Tughlaq to important hoy. Muhammad bin Tughlaq important. Said dynasty 1414 to 51, 1451 to 1526. Etia success of Mughal mane etia Aurangzebor
কি আছিলে কি নাই আমি ব্যাকগ্ৰাউণ্ড চাওঁ The death of Aurangzeb led to the foundation of decline of the mighty Mughals empire happened due to the prolonged war of succession between his three sons. Kile কাজিয়া লাগি থাকে নিজৰ মাজত মই কিং হম ৰিসোৰ্সেস যায় আৰ্মি যায় কি কাৰণে কাজিয়া লাগিলে কি হয় বেলেগেটো অলৱেজলি অপৰচুনিটি ল'ব ন হয় না তুমি কাজিয়া লাগি থাকিবা নিজৰ ঘৰত কাজিয়া লাগিলে বেলেগে চল পায় বুলি কয় নাই হয় নাই সেইকাৰণে নিজৰ ঘৰৰ জুই সদায় নিজৰ ঘৰৰ ভিতৰতে জুই নুমাব লাগে বাহিৰৰ পৰা ফায়াৰ ফাইটাৰ্ছ মাতি আনিব নালাগে দেখিবলৈ ধুনীয়া লাগে কিন্তু বাহিৰৰ ফায়াৰ ফাইটাৰক কেতিয়াও তুমি চান্স নিদিবা ঘৰত কি আছে কি নাই জানিবলৈ যোনে জানি বুজি পাইছে লাখ টাকা কি বাত है ये তিনটা সন কোন আছিলে মুআজ্জম আজাম এণ্ড কামবখশ they were assigned a different region for administrative purposes Muzam as governor of Kabul Azam of Gujarat and Kambaksh of Bijapur which created differences between them caused friction of succession সবৰ বেলেগ সবৰ নিজৰ তিনটা ষ্টেটৰ কি আছিল তিনটা পেছৰ নিজৰ কিবা ভাল পাইছো হেবৰ লাগিলে যে মইনো কিয় নম্বৰ 1 নহম মই সাকসেশন কিয় নলও হেতু কাৰণে মুজাম আজাম আৰু কামবখশ মুজাম এজ গভৰ্ণৰ অফ কাবুল আজাম অফ গুজৰাট আৰু কামবখশ অফ বিজাপুৰ এতিয়া Aurangzeb 1658 to 1707 where he was the most powerful ruler of Mughal dynasty and during his reign the Mughal Empire has gained its peak and expanded to the major parts of India তেওঁ ছত্ৰপতি শিৱাজী মহাৰাজৰ কি আছিল Aurangzeb a great foe a great competitor যেতিয়া শিৱাজী মহাৰাজ যেতিয়া ঢুকাইছিলে তেওঁ তেতিয়া enemy asile but out of respect he said that he lost a great friend গম পায় জনে great friend মানে কি তোমাৰ এনিমিও তোমাৰ ফ্ৰেন্ড হ'ব পাৰে কাৰণ তোমাৰ এনিমিয়ে তোমাক বহুত বস্তু শিকায় যোনবিলাক তোমাৰ ফ্ৰেন্ডে নিশিকায় so beware of fake people enemy can also be a good people you can learn anything from your enemies also ভাল বস্তু সব পৰা শিকা বেয়া মানুহৰ ওচৰতো ভাল গুণ থাকে কিবা the Mughal Empire Aurangzeb নামটো আলমগীৰ হয় না চেছ খেলিছিলে যে সৈফ আলী খান দেখাইছিলে হয় না is one of the most hated men Ajay Devganor কি আছিল এখন পাহৰিলো ৰবাৰ তানহাজি মুভিখনত খেলিছিলে না আলমগীৰ দেখাই তাতো আছিল হয় না আলমগীৰ চেছ খেলিছিলে সৈফ আলী খান আছিল is one of the most hated men in Indian history widely believed as a religious fanatic who sought to violently oppress Hindus he is even blamed by some for setting into motion conflicts that would result in the creation of a separate Muslim state in South Asia হয় তেওঁ হিন্দুসক বেয়া পাইছিলে মুসলিম বিলাকক ভাল পাইছিলে তেওঁ এটা মানে জাত পাতৰ পলিটিক্স এটা কৰিছিলে আৰু তেওঁলোকক ভাবিছিল তেওঁ কি বিচাৰিছিলে এটা সেপাৰেট স্পেস ফৰ মুসলিম বিচাৰিছিলে original name Muhi al-Din Muhammad born on November 3 1618 Dhodh Malwa India died March 3 1707 emperor of India from 1658 to 1707 the last of the great Mughal emperors under him the Mughal empire reached its greatest extent although his policies helped led to its dissolution policies bilak অলপ বেয়া আছিলে যদি অলপ মানে তেওঁৰ ফেনাটিক নহল হয় নহয় আৰু মানে কি তেওঁৰ দুশ্মন বহুত হৈ গৈছিল একচুয়ালি আৰু rise of Chhatrapati Shivaji Maharaj also gave takkar otherwise তেওঁ যদি নহলে নহয় সাউথত যদি তেওঁ মানে নহহালে নহয় এও বহুত আগলে গলতে আৰু মোস্ট প্ৰবাবলি থাকে তেতিয়া ব্ৰিটিছে ইয়ালে নাহিলে হেতেন হেবিলাক মোস্ট প্ৰবাবলি ये नहीं होता तो ये होता वो नहीं होता तो ये होता कब क्यों कैसे कहा इन सब का जवाब नहीं होता दिस इज द फैक्ट लेट अस मूव फॉरवर्ड प्रेडिसेसर्स কোন বাবৰ হুমায়ুন शेरशाह আকবৰ জাহাংগীৰ আৰু শাহজাহানৰ পিছত তেওঁ ঠিক আছে এইবিলাক টাইমলাইন বিলাক মই তেতিয়া টাইমলাইন বিলাক চাই লোৱা আৰু ক্ৰনোলজিক্যাল অৰ্ডাৰটো চাই লোৱা বাবৰ তাৰপিছত হুমায়ুন शेरशाह তাৰপিছত আকবৰ জাহাংগীৰ আৰু শাহজাহান शेरशाह সূৰী ঠিক আছে Emperor of India Aurangzeb's reign falls into almost two equal parts in the first which lasted until about 1680 he was a capable Muslim monarch of a mixed Hindu-Muslim empire and as such was generally disliked for his ruthlessness but feared and respected for his vigor and skill during the period he was much occupied with safeguarding the northwest from Persians and Central Asian Turks Persians and Central Asian Turks are both invasion asile teo protect korise amak kintu de hetu mot rakhiba and less so with the Maratha chief Chhatrapati Shivaji Maharaj reigned 1674 to 1680 Gerwa hoy na Gerwa lehrana padega who twice plundered the great port of Surat 1664 and 1670 Aurangzeb applied his great grandfather Akbar's recipe for conquest defeat one's enemies reconcile them and place them in imperial service ki horua তাৰপিছত অলপ মক্খন লগোৱা আৰু নিজৰ সাৰ্ভিসত লগাই লোৱা কেলেনো কেতিয়াও নিজৰ দুশ্মনক আৰু বেছি দুশ্মন বনাব নালাগে সদায় keep your enemies close keep your friends close enemies closer মোৰ কথা
and placed them in intern. Thus, Shivaji was defeated, called to Agra for reconciliation. 1666 defeat হৈছিলে হয় নাই Shivaji Maharaj and given an imperial rank. The rank broke down, however, Shivaji fled to the Deccan and died in 1680 as the ruler of an independent Maratha kingdom. হেতু সময়ত 1680 Shivaji Maharajৰ ইন্তেকাল হৈছিলে আজি উৰ্দু কৈ আছো ন কি কাৰণে উৰ্দু কৈছো Mughal Empire no হেতু কাৰণে ঠিক আছে সব পঢ়াম Shivaji Maharajৰ বিষয়ে পঢ়াম don't you worry about that. He is a legend of India. Why should not I? এতিয়া after about 1680 কৈছো না ফাৰ্স্ট ফেজ টু 1680 লৈকে আছিল তেও কি 1680 দে তেও অলপ প্ৰটেক্ট কৰিছিলে হয় নাই পাৰ্সিয়ান সেন্ট্ৰাল ট্ৰাক্সৰ এগেইনষ্ট এতিয়া সেকেন্ড পাৰ্ট টু কেনেকুৱা আছিল শিৱাজী লগত লাগিছিলে 1680 পিছত কেনেকুৱা আছিল Aurangzeb's reign underwent a change of bold attitude and policy. The pious ruler of Islamic state replaced the seasoned statesmen of a mixed kingdom. Hindus became subordinates, not colleagues. Subordinates means nijor pero ki juti. And the Marathas, like the southern Muslim kingdoms, were marked for annexation rather than containment. The first overt sort of change was the reimposition of jizya or poll tax. Ako jizya kone korisile Sikandar Lodhi, and then here Aurangzeb also jizya or poll tax on non-Muslims in 1679. On non-Muslims in 1679, a tax that had been abolished by Akbar. Akbare etu tax remove kori disile poll tax or jizya. This in turn kikon Akbar was a religious leader. Teo dukhon naot bhori dikena jabo bicharisile. Hoy na Jodha Akbar कहने को जश्न बहारा है दिल्ली में पाहori thako gan bila bodin swan hoy no but that is a good song. This in turn was followed by a Rajput revolt in 1680 or 81. Tumi Peroki Jyoti bhabbe obviously revolt to hobo no supported by Aurangzeb's third son. Aurangzeb's third son Muhammad Akbar. Akbar or Muhammad Akbar beleg kintu dei Rajputor logot Muhammad Akbar teo third son e mili kine ki takta palat koribo bicharisile. Hindu still served the empire but no longer with enthusiasm. Gom paisila Hindu blak to obviously thakisil no. The Deccan kingdom of Bijapur and Golconda were conquered in 1686 and 1887. But the insecurity that followed precipitated a long incipient economic crisis, which in turn was deepened by warfare with the Marathas. To moi bare bare kau etu kotha bare bare kau tumi jetia war koriban it's easy to wage a war but war or pesot ki hoisile second world war Britain or ki obostha hoisile allied force or sai loba tahor prime minister ba authority president ki kotha koisile manuhor khabole nai kya hoy war hoi jay manuhor infrastructure borbad hoi jay paisa lage hoy nai क्या होता है आजकल युद्ध लड़ने के लिए क्या चाहिए वेपन्स नहीं पैसा चाहिए पैसा बहुत पैसा खरच और तुम इकोनॉमिक क्राइसिस हबई हब तुम्हारे इंडियार वारो चाइ लोवा चाइनार लगत चुआ पाकिस्तानर लगत चुआ बा तुमार इराकतो इनवेशन ऑफ अमेरिकाओ चाइ लोवा कि होइसिले अमेरिकार अवस्था एटा সময়ত মানে কি इकोनॉमिक क्राइसिस तुमार आहे हां which in turn was deepened by warfare with the Marathas. Shivaji's son Sambhaji was captured and executed in 1689. Shivaji's son kone Sambhaji executed korisile bapekor bodla lole Tanhajit tok dekhaisile no 1689 ot teok mari pelale and his kingdom broken up. The Marathas however then adopted guerrilla tactics mane ke chup ke bar karna hoy na which is used by the terrorist organizations hoy na guerrilla warfare mane kom kom grupot ahi kine olop tukri me ki gol kom ke mane Chapamar youth jak koa hoy henukwa dhonor spreading all over southern India amid a sympathetic population. The rest of Aurangzeb's life was spent in laborious and fruitless sieges of forts of the Maratha hill kingdom. Mane Shivaji ahiye life borbad kori dile Aurangzebor. Etia Aurangzeb's absence in the south prevented him from maintaining his former firm hold on the north. South ot andekha kori disile ha The administration weakened. Teo jodi man patta ni administration obviously weakened hobo kikane jar governor diye kabak diye tahatio lalajme ahi kine bod ulta polta kaam kore. And the process was hastened by pressure on the land by Mughal guarantees who were paid by assignments on the land revenue. Land revenue pra tax loy kibak bile agrarian discontent etu important hoy ha agrarian discontent often took the form of religious movements as in cause Satnamis and the Sikhs. Satnamis kon asile Satnamis were artisans, peasants, farmers. Tahatok koy Satnamis. Actually ki hoisile Mughal soldier kejon manok Satnamis bilake mane ki fieldot ebar legend has it fieldot ebar kaam kori asile kaam korte ki hol fieldot kaam korte ki hol kiba Mughalor logot taxor against ba kiba khetor mane kajia lagile ki
সাতনামিছক মাৰি দিলে মানে এজন ফাৰ্মাৰছক মাৰি দিলে ফাৰ্মাৰ এজনক মাৰাৰ পিছত কি তেওঁলোক মানে কি হ'ল গৰম হৈ কি কৰিলে মোগল চৌজাবিলাকক তেওঁ মাৰি দিলে মাৰাৰ পিছত obviously retaliation to hoboi no satnamis ki asle more takiba satnamis mane agricultural workers peasants artisans these groups were known as satnamis and the Sikhs in the Punjab in 1675 kigane teo Sikhs logot kyo problem kigane teo asle pro muslim problem ase no Hindu or Sikhs logot Aurangzeb arrested and executed the Sikh guru spiritual leader Tegh Bahadur aru eta kand kori dile who had refused to embrace Islam aru teo muslim homo nibisare obviously free to religion no. The succeeding guru was in open rebellion for the rest of Aurangzeb's reign. Other agrarian revolts such as those of Jats were largely secular. Ako Jats bilako ki korisile? Jat bilako ako kajia lagibole lagi gol. Etia after Aurangzeb's demise ki hol? Aurangzeb morar pisot ki hol? Muazzam Bahadur Shah teo throne lole 1707 to 1712. Popularly known as the Shah Alam I and called Shahi one Bekhabar by Khafi Khan due to his appeasement parties by grants of title and rewards. Jak tak ji diye jao ye le lo tum Bekhabar hoy na. He ascended himself on the throne in 1707 after killing his two brothers and defeating Kambakhsh in the battle of Jajau. Kambakhsh eta defeat hoisile in the battle of Jajau in 1707. He was the last Mughal who enjoyed all the authority in the real term. মানে মুজাম বাহাদুৰ শাহ 1 বা শাহী বেখবৰে আছিল যোনে পুৰা অৰিজিনাল পাৱাৰ পাইছিলে মুঘল এম্পায়াৰৰ He tried to create affinity between the Sikh and Marathas. He granted the right to collect Sardesh Mukhi of Deccan, but not Chauth to the Marathas. Affinity between Sikh and Marathas. He granted the right to collect Sardesh Mukhi of Deccan, but not Chauth to the Marathas. It's kind of a tax. A fresh war of succession has started after the death of Muazzam between his son Jahandar Shah, Azim Ul Shah, Rafi Shah, and Jahan Shah. Bas pohilo ba PDF at sob thakibo. Etia Jahandar Shah 1712 ebosor karone 1713 he was ascended himself on the throne after killing his three brothers with the help of Zulfikar Khan who was the leader of Irani party of the Mughal court Irani party leader kon asile Zulfikar Khan he was puppet of Zulfikar Khan who acts as de facto ruler mane ki asile naam noko kiba political party accidental prime minister I am not going to tell you no don't tell me anything I just gave you a hint and uttered the name of one movie as a de facto ruler which led to the foundation of the concept of kingmakers. He was also under the influence of Mistress Lal Kunwar which reminded the style of Noor Jahan. Mistress mane ki? Tumalok eta homework diu. There is a difference between mistress and concubine. Mistress mane ki? Mistress mane extramarital affair. Mistress mane ki tumar wife e gom na pai je tumi monogamous relations a polygamous relations a monogamy mane ki in Hindus who establish monogamy mane ki sexual relationship with only one partner it is known as monogamy. What is polygamy? Sexual relationship with many partners multiple partners is known as polygamy. In Hindus we practice polygamy monogamy. So mistress mane ki mistress mane extramarital affair with someone without the knowledge of one's partner. Concubine roja bilake use kore with the knowledge of one's partner that I am sleeping with someone else that is known as concubine. Etia he gave the title of Mirza Raja to Jai Singh of Malwa. Jai Singh of Malwa important ho jaye ha Mirza Raja Jai Singh of Malwa title kone dile Jahandar Shah and Maharaja to Ajit Singh of Marwar. His step of giving grants and Chauth and Sardesh Mukhi to Marathas and led the foundation of weakening Mughal domination. He encouraged Ijara system. The revenue farming. Ijara system ki hoy? The revenue farming, contract farming and abolished Jajia. Teo ako ki korile Jajia tax abolish kori dile aru ki Ijara system the revenue farming and contract farming. Ijara system is a revenue farming or a contract farming and abolished Jajia Jahandar Shah. He was the first Mughal ruler who killed by Said brothers Abdullah Khan and Hussein Ali were the Hindustani party leaders in captivity. He was the first Mughal emperor who was killed by Said brothers
আৰু side brothers কোন আছিল আব্দুল্লাহ খান আৰু হুসেন আলী where the Hindustani party leaders in captivity থাকিকে মাৰি দিলে এতিয়া Furkis year 1713 to 1719 he was known as Sahidi Mazloom and son of Azim Ush Shah he descended himself on the throne with the help of side brothers মাৰি দিলে তাৰছত কি হল আব্দুল্লাহ খান আৰু হুসেন আলী মাৰি দিয়া পিছত ফুকশায়ৰক ৰজা বনাই দিলে he assigned the duty of Deccan governor to Chin Kilchi Khan who was better known as Nizamul Mulk এই Nizamul Mulk important হয় হা Nizamul Mulk কিবা মনত পৰিছে নে Nizamul Mulk কিবা মনত পৰিছে Nizamul Mulk third battle of Panipat later who laid the foundation independent state of Hyderabad independent state of Hyderabad কোনে Nizamul Mulk establish কৰিলা হা মনত ৰাখিবা Peshwa Balaji Vishwanath visited in his court to take grant for collecting Chauth and Sardesmukhi on Maratha land Chauth আৰু Sardesmukhi কি হয় a type of tax হয় হা Peshwa Balaji Vishwanath Banda Bahadur was captured and put to death in 1715 during his reign. Banda Bahadur, important, was captured, ketia put to death in 1715 during his reign. Ketia next আমি কি পঢ়িম ইনায়েত বানু বেগম আৰু ৰফি উদ দাজাৰাত 1719 আৰু ইনায়েতুল বেগম ঠিক আছে হোপ মই বহুত ইন্টাৰেষ্টিং বনাব চেষ্টা কৰিলো সেশনটো তোমালোকে এনজয় কৰিছা জিএস কোনো বৰে নাভাববা যে বোৰিং হয় মোৰটো ভাল লাগে ফেক্ট বিলাক জানি কি ভাল নালাগে নেকি ওবে আননোন ফেক্ট বিলাক জানি ভাল লাগে ন পঢ়ি কিনে হেনেকুৱা এটা মাইন্ডসেট আনা মাইন্ডসেটে তোমালোকক চেঞ্জ কৰিব তোমালোকে কেতিয়া চেঞ্জ হোৱা মহাত্মা গান্ধীয়ে কি কৈছিলে বি দ্য চেঞ্জ ইউ ৱান্ট টু সি ইন দিস ওয়ার্ল্ড হয় নাই আৰু চ্যাৰিটি বিগিনস এট হোম লোকক কৈ লাভ নাই নিজে ষ্টাৰ্ট কৰা না নিজৰ ভিতৰৰ পৰা সোৱা ৰিভলিউশন আৰু ৰিভলিউশনাৰী Revolution dies, but the revolution continues. Remember that. Aru results will come when you stop caring about it. Forget about. Karm karo, phal ki asha mat karo. Hoy na nai? Hetu hosa kotha. Aru ki luko khorabo chesta nokoriba. Tumar battle kar logot ase? Nijorke nije. Hoy nai? Sri Krishna ki koisile? Samarth bano, samarth. Tumi jeta nijok nije samarth boniba na hoy. Competition কৰিব নালাগে মই শ্ৰেষ্ঠ he is better than me he is তোমাৰ ওয়ার্ক আল সমার্ট নিজৰ ভিতৰতে নিজে বনা হেনকুৱা বনা তেতিয়া সব কনকার কৰিব পাৰিবা হয় না সো থ্যাংক ইউ গাইজ সো প্লিজ মাই শাউট আউট মাই ৰিকুৱেষ্ট প্লিজ সাবস্ক্রাইব টু মাই চেনেল মেমৰি ৰিজনিং আৰু ম্যাথছৰ ভিডিওস বিলাক চাই থাকিবা মোৰ ইংলিশৰ ভিডিওস আৰু সদায় কারেন্ট এফেয়ার্স চাবা তোমালোকৰ কাৰণে বহুত হেল্প হ'ব কি কাৰণে কারেন্ট এফেয়ার্স তোমালোক কি কৰা জেনাৰেল মাৰ্কছ এক্সামৰ আগত চাম নহয় হেনেকে মাৰ্কছ নবনে মই নিজে কৈছো ন ইমান এক্সাম মই ক্ৰেক কৰিছো মই গম পাও ন ম্যাথছ ইমান নোৱাৰো ৰিজনিং ইমান নোৱাৰো ইংলিশ আৰু জিএ দমত জেনাৰেল মাৰ্কছৰ দমত এক্সাম ক্ৰেক কৰি দিম ভগৱানৰ কৃপাত কবি ঘমণ্ড নাই কিয়া হা তবা টাচুট ঠিক আছে সো নিউ সাবস্ক্রাইবার্স লাইক এ শেয়ার ইট সদায় ভিজিট কৰিবা ঠিক আছে হ্যাভ এ গ্রেট ডে ahead keep rocking and reeling thank you guys ciao bye bye peace out